Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali pada kegiatan Budiyono sesi ke-7. Pada pertemuan sesi ke-7 akan dibahas secara umum tentang teori dan kebijakan ekonomi Islam pada masa khilafahan Turki Utsman. Setelah mempelajari modul ini secara khusus, Anda dapat 1. Menjelaskan pemikiran ekonomi yang lahir dari As-Sadiqi. 2. Menjelaskan pemikiran ekonomi yang lahir dari Ibnu Khaldun. 3. Menjelaskan pemikiran ekonomi yang lahir dari Al-Makrizi. Selamat mengikuti, selamat belajar, sukses untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.